ជំរាបសួរថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើបទបង្ហាញឡាយអំពីជំងឺវៃចាស់នៅស្រុកយើងពាក្យគេហៅថាចាស់ហ្នឹងគឺឲ្យចូលនិវត្តន៍ហ្នឹងគឺ60ឆ្នាំទៅតាមប្រទេសខ្លះក៏61 62អីទៅតាមហ្នឹងអញ្ចឹងកាលណាយើងដែលយើងចាស់ទៅអន់ថយទាំងកម្លាំងកាយនិងកម្លាំងផ្លូវចិត្តកម្លាំងកាយសំខាន់ណាស់បងប្អូនឃើញទេសំខាន់ជាងគេផ្នែកដែលមនុស្សចាស់ហ្នឹងច្រើនហៅកាតារ៉ាគេហៅឡើងបាយហ្នឹងតើឡើយបកពីទៅទៅជាក៏អត់ទៅលើសក់ក៏ជ្រុះខ្លះក៏ជ្រុះហើយសក់ស្គូមើអត់ស្បែកយើងក៏ជាថ្មិញក៏អ្នកខ្លះបើយើងនៅស្រុកយើងនឹងខ្លះតែ40ឆ្នាំ50ឆ្នាំអត់ថ្មិញអស់អីណាចឹងគឺថាវ័យចាស់ហ្នឹងគឺក្នុងយើងហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរបងប្អូនបាទតំងណោមនឹងខ្សោយដែរវាជ្រោះជាឆ្នាំមិនបានដូចគេអាយុ30អីទេអញ្ចឹងហើយគ្រូពេទ្យគេត្រូវតែធ្វើគេហៅ clearance de la creatinine យុ60អីហ្នឹងគេឲ្យពាក់កណ្ដាលទេមិនពេញដូចគេក្មេងទេប៉ុន្តែអាយុ80ហ្នឹងតែមួយភាគ3អីគេឆ្នាំខ្លាច់ពុលឆ្លើមក៏ខ្សោយបែកដងយើងក៏ខ្សោយឆាប់ហត់ស្បែកក៏ជ្រីងជ្រួញក្រពះយើងនឹងច្រើននឹងគេហៅ gastric chronic ញ៉ាំអីតិចទៅក៏ឆាប់ឆ្អល់ឆាប់ហើមពោះពោះវៀនធំនឹងក៏អញ្ចឹងដែរបងប្អូនកាលណាអ្នកខ្លះនឹងគេថាញ៉ាំអីទៅតិចទៅរីកតិចទៅហើយនឹងក្តៀនអញ្ចឹងមានបញ្ហាច្រើនណាស់ខាងផ្លូវកាយហើយអញ្ចឹងហើយបានតែយើងឃើញហើយមនុស្សចាស់ពិបាកប៉ុន្តែមិនទាំងអស់ទេបងប្អូនបាន 20-30% នៅស្រុកយើងក៏គាត់នៅគ្រាន់បានដែរអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំធ្វើ live ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ជម្រាបបងប្អូនអំពីជំងឺវ័យចាស់ណាដើម្បីបងប្អូនយកទៅពិចារណាហើយមនុស្សចាស់ចាប់ពី60 50ជាងអីទៅយកពិចារណាទៅព្រោះខ្ញុំក៏ចាស់ដែរដើម្បីជាផលប្រយោជន៍ដល់សង្គមជាតិខ្មែរ ដើម្បីកុំឲ្យខកខានទស្សនាវីដេអូថ្មីៗសូមចុច Subscribe រួចហើយចុចលើរូបបណ្ដឹងគាត់ចង់និយាយថាកម្លាំងកាយគាត់ខ្ញុំទៅស្រុកស្រែចំការអីខ្ញុំជួបគាត់គាត់អ្នកអាចឡើងថ្នោតអាចទៅចំការអូសាច់គាត់បានន័យថាគាត់នៅគ្រាន់បាគាត់ខ្លះគាត់អ្នកដំកបិតគាត់អ្នកជួអីនៅបាន60ជាង70ក៏មានដែរបងប្អូនហេតុអីបានខ្ញុំនឹងនិយាយកតាអីខ្លះបានជាគាត់នៅខ្លាំងអញ្ចឹងចំពោះផ្លូវចិត្តបងប្អូនសង្កេតមើលចំពោះផ្លូវកាយវាមានមួយទៀតដូចថាឈឺជង្គង់ឈឺចង្កេះឈឺខ្លួនឈឺស្មាជួងកាជាប់ស្មាណែបងប្អូនអញ្ចឹងវិធីដោះស្រាយច្រើនណាស់អញ្ចឹងហើយបានជានៅក្នុងវិជ្ជា8គេបង្កើតមុខវិជ្ជាមួយគេហៅជាយ៉ាក់ទ្រីឬក៏ជារ៉ុងតូឡូជីគឺជាបាលតែមនុស្សចាស់ហើយដូចជាជំងឺមហារីកក៏ច្រើនតែមនុស្សចាស់ដែរបងការឈឺចាប់មនុស្សចាស់បើនៅស្រុកយើងចាស់ខ្លះចូលចិត្តក៏ខ្យល់ដែរខ្ញុំបានធ្វើបទបង្ហាញហើយគាត់ឈឺបាត់អូនថាគាត់ឈឺបណ្ដាលពេលខ្ញុំសួរថាបងឈឺអីមីងឈឺអីពួកខ្ញុំក៏វ័យចាស់ដែរ73ហើយចឹងហើយបានខ្ញុំសួរបងឈឺអីគាត់ថាពិបាកប្រាប់បានន័យថា
នៅក្នុងពេទ្យហ្នឹងគេហៅការឈឺចាប់ chikoshen ខ្ញុំពិបាកពន្យល់ដែរព្រោះឈឺចាប់វាមាន neurologic ប៉ះទៅសាយអីដូចយើងរើមអីហ្នឹងឈឺខ្លាំងណាស់មួយទៀត somatic ដូចយើងគៀបដៃមុតក្បត់អីឈឺហ្នឹងគេហៅ somatic មួយទៀតគេហៅ chikoshen ហ្នឹងគឺថាពិបាកឆ្លើយណាស់ព្រោះពិបាកវាតាក់ទងនឹងផ្លូវចិត្តខ្លះឯខ្លះឈឺជង្គង់ឈឺសន្លាក់ឈឺគ្រប់ណែបងប្អូនឃើញទេគ្រប់គ្រឿងយើងនិយាយចាំទៅគ្រប់គ្រឿងដល់ផ្លូវចិត្តដល់ខ្ញុំអាសាមើលផ្លូវចិត្តក៏ពិបាកដែរបងប្អូនខឹងច្រើនងក់ងល់ទៀតណាចាស់ធ្វើខុសមិនដែលថាគាត់ខុសទេចាស់ខ្លះថាមកពីកូនណាគាត់ដើរគាត់ចានអីទុកព្រះផ្ដាស់ងែងហើយគាត់ចាស់ចាស់សុខខ្មែរទុកភ្លីភ្លើដល់អញចាស់ទេអញភ្នែកដល់ពេលគាត់ទុកវិញយើងប៉ះអីបាយរបស់គាត់ណាងាយមានភ្នែកអញ្ចេះមើលទេគិតទៅព្រោះចាស់គាត់ដូចឆាប់ខឹងឆាប់មូមៅឆាប់ខ្នឹងខ្នក់ចិត្តហើយក៏ខ្លះទៅក៏បានទៅសុំសិលទៅវត្តប៉ុន្តែពុទ្ធសាសនាយើងបដៅឲ្យល្អសុំសិល5សុំសិល8ប៉ុន្តែនៅតែអាចណែននិន្ទាឈ្នាននេះមិនអត់ឱននឹងដែលធ្វើឲ្យគាត់ទុកចិត្តអត់បានណាដែលចំណាំគេនិយាយថាខន្តីញោមខន្តីញោមពួកចុពូត្រូវជាមាហ្នឹងជាបុស្សជាប្រសងមកដល់ឃើញក្មួយឆ្លោះគ្នាប្តីប្រពន្ធហ្នឹងត្រូវក្មួយប្រពន្ធស្រីហ្នឹងត្រូវជាក្មួយស្រីហ្នឹងឆ្លោះគ្នាមួយប្តីមកដល់បិណ្ឌបាតហ្នឹងខន្តីញោមខន្តីញោមឆ្លោះគ្នាប្តីប្រពន្ធចោលមកប៉ះបាតរបស់លោកលោកលេងមើលអញលេងមិញហ្នឹងម្ដងមើលណាឃើញនេះសំបីតែលោកហ្នឹងក៏ប្រមាថដែរណាអាទុកអារម្មណ៍ដែលគេហៅថាផ្លូវចិត្តហ្នឹងអញ្ចឹងទៅទំមនេះចាណាគាត់ផ្លេចបើចូលចិត្ត5 80គាត់ផ្លេចច្រើនណាគាត់ធ្វើអីហ្នឹងប្រែប៉ះពាល់ដល់កូនអញ្ចឹងហើយបានជាប្រមាថដែរបងប្អូនផ្លូវចិត្តណាផ្លូវចិត្តបើចាស់ខ្លះទៅគាត់ក៏សំសិលគាត់ស្រួលទៅគាត់ហើយគាត់មូលម៉ៅគាត់ស្រឡាញ់ចៅស្រឡាញ់កូនជួនកាលដល់អាចៅនឹងវាលោឡាប្រឡាញ់គ្នាគាត់ទ្រាំបានគាត់ស្រេចគាត់អីចឹងហើយបានផ្លូវចិត្តប្របាក់ដែរណាបងប្អូនហើយសំដូចជាខ្ញុំមកនៅស្រុកអំរេចចៅវាអត់ចេះប្រពៃណីរបៀបខ្មែរទេបងប្អូនវារៀននៅសាលាអង់គ្លេសសាលាអមេរិកាំងវាឆ្លប់ញ៉ាំវាខុសមួយយើងបាត់ហើយខុសមួយយើងដែលចាស់ស្រុកខ្មែរមកនៅអញ្ចឹងហើយបានជាមានបញ្ហាណាផ្លូវកាយក៏យើងមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តក៏មានបញ្ហាណាដូចខ្ញុំនិយាយដល់ចាស់ភ្លេចច្រើនហើយចាស់ខ្លះងក់ងល់ច្រើនចំណាំទៅពាក្យខ្មែរអញចាំកូន4 10អ្នករស់មាន4 5 6 7អ្នកចាំម៉ែមួយមួហ្នឹងគាត់ងក់ងល់គាត់និយាយហ្នឹងវាលោសិចទៅតែរបស់គាត់ប៉ុណ្ណាកាលយើងនៅតូចយើងធ្វើខុសយើងញ៉ាំបាយគាត់ត្រះផាំងហើយស៊ីបាយហើយមិនស៊ីងប់លើយើងក៏យំផងអីផងខំហ្នឹងប៉ុន្តែដល់គាត់ងក់ងល់អាយហ៊ានវាយម៉ែអីឲ្យប្រសានេះគាត់ថាអញស៊ីមិនកើតអញស៊ីមកាសស្លោនឹងអញចេះស៊ីមហូបនឹងអញចេះស៊ីណាធ្វើអីគាត់អញហ៊ានវាយគាត់បច្ចុប្បន្នទេព្រោះជាសិលធម៌ខ្មែរយើងណាបងប្អូនអញ្ចឹងហើយបានជាផ្លូវចិត្តក៏មានបញ្ហាផ្លូវកាយក៏មានបញ្ហាចុកយើងមិនថានេះទេខ្លះតាចាប់55 60នៅស្រុកយើងពីព្រោះគាត់ចាប់មានជំងឺដូចខ្ញុំបានជំនាញអញ្ចឹងទឹកនោមផ្អែមលើឈាមលើអាស៊ីតអ៊ីរិចពវៀនក្រពះគាត់អត់ល្អណាអញ្ចឹងផ្លូវកាយជួនកាលក៏ខូចទំងន់នោមអាយុ60អីអញ្ចឹងគាត់
miền chủng ngữ bị chăm cay bị chăng hai bàn thêm tìm riệp thà play cay đầm play chân nắng việt tây tài miền nè chun cá con lõ tới bên đó con miền chủng ngữ bị chăm cay tây chư suốt chư bệ đó con tây chia nẹ mua mang trời ai chia bị xét cha khla dụ hào sầm nấn nở sục sẽ chung ca giếm xẻ sò đó là quạt từ văn hai ba tên ba ơi mà phun nắng từ mòm ta quạt ban từ men quạt lâu là cái hà alcoholic chronic chân hai côn lá thiên từ nè chân hai ban chia ba nhà hát hôm của bạn đấy hay bỏ chặt lá chia chia pro bùm mai đi còn chỉ xây mày mai à dụ học sập chết sập ai miền bắc nhà chưa ra na bóng bóng này sẽ đọc chưa miền bắc nhà chưa ra na chẳng ta dừng trời thật mày chẳng ở khnề sung bay được nhóm mà dụ chết sập bay nhóm ta trời thương mày chẳng play cai chẳng play chết đại nhóm ban để về mày lên cài chiếm dân tự che qua wow. Bờ mình lấy thế dân ở cồn và dân nơi sọc sai chúng ca ấy cồn là chỉ nẹ điên số nơi phun bình ấy có thấy mưa mà đài dịch tập lồng bán biên nhà đài kẻ bị cồn đôi thêm dễ chứ hay không ai dân ta thua bốn toàn khai phí đào mà đai ở dụ chết sắp chết phèm ấy tới đào chư sạp tới bàn ú không thơ bồn lực con mà nè mà dương thật chấn tiền luôn dương cứ mà chắc cả dương thua ấy bán cứ mình ao dùm bạc cùng mình ao dùm bạc đào cùng dòng buộc khi dòng chá đá chật sắp bày ấy dòng bán thì dòng cờ ốc rung và to thế ất ơi làm bạn đó con, bên lâm láng, còn là bỏ bỏ dùm cha, thưa các luôn chứ miền chảy bơ, miền bông tia phải, miền xiềng ấy vẫn nhâm tí tới hụt luôn này. Đàn thay thoáng nơi sọc dương chân đá bay, à bên nơi sọc sẽ miền bỏ học miền bỏ ấy bỏ lại chết ta nó, bên ta chôn cá con kia ất ơi làm bạn thế hơi sọc dương sờ bộ thấy miền thấy nghiêng miền thấy ấy. Còn ta đầy sọc dưỡng trời ca vitamin của mình đôi chìa nơi sọc bà tê kê chìa lươn tê chùm đầy kê sọ bộ chân hơi bàn chìa bỏ dưỡng nè cháy dân ở tên polyvitamin bà nơi sọc bỏ hầm rên nó kìa sân trông mình sầm rạp bỏ mình sầm rạp sật trầy bà tê chìa lươn bà tê hình nà cà đào bà răng cà đào Italy cà đào Australia cà đào New Zealand cà đào America cà đào Canada cà đào kì miên thăng nam polyvitamin sầm rạp bà lịch chà hai bà dương miên bòm bà ôn nâu sọc khma dân tính tay dô tê bà kênh lô cò bàn dô tê bà kênh dô tê chùn chạc chạc nâng cò bàn bàn bòn nà bòm bà ôn bàn bòn nà chẳng tìm mùi cần là dừng chắc trứng mà chắc cả trứng mà chắc cả được nhóm chứ còn ở nơi tới nắng bạc tu được có đó miền ấy dân nhằm nắng của dân anh nhằm chờn miền được nhóm tha mà nữ dưới thời ca bài tí thời ca sạch tí thời ca chiếc bề tí thời ca bà lai tí thời ca cái hào chiếc rai tí fiber năng tích thời ca tích tích bỏ dương che thai luôn dương mình ao dùng bát đã con thế nắng dùng vậy tu tới được không bỏ nơi sắp sai dương không đa dương tư sẽ dương đa tới tập bay tập cuốn tới tập bay ấy sắp ba tới rồi còn dương tâm tầm năm nơi chết thế cha cha đại lọ cứ thay dương tâm tầm năm chết thế nè đôi chỉ sắp cây sắp ba sắp ấy đã chia bình lại bật chấm ao sọc phép
Đấy, tôi chỉ nơi California này cái đó, khi miền đây là bay buôn bay buôn chúng đấy, khi ông thưa miền chi, miền lắc cây, miền mật tê, của chúng cá thở can tí chứ đâu mà chẳng hay để thưa ở cha cha miền sẽ cái đấy sốc, hay bỏ miền sạt tiền bởi dương chèn châm cây châm mòn châm ấy, biết thưa ở dương mà ngày nâng tới dương ốc bê về lý hơi hà dương bàn sọc của phép là cái phong càng ngày dương quý chân dương của má ná bông bông kết tống bỏ anh nơi bị đàm từ một màn khai tiết tới tích anh ngọt từ hồ nâng ọt bàn đề ọt bàn đề bông bông thư đầy khô giả râm khô giả râm càng ngày dương chá tôi khiêm chỉ biết chẳng dân tự thai hay bờ thông minh ní bờ dân miền lối nơi sọc dân kia implant mà bọn chiến ấy nâng bờ bọn bọn chui mai chui ấy cả nam miền thông minh ao dân thùm rõn có dân lên bọn dân chân đấy hơi dân có khơi lên có hô bác biệt mai là có hô hắn lý mùi tiết rùm lìa ha trong đây là há bờ dương thực bia ba lọ bóng ôn chẳng khmê chẳng cha mình chọc mà dân hà còn lùm lép còn lùm lép ở đây mình không thực bia cho là mót chẳng ta miền bờ lại cho anh miền ấy miền phải chứ sầm khắn nơi sọc dương phải chứ cướp mốc đại ớt ao vitamin cướp mốc bóng ôn đăng ở đây vitamin miền A chuối phnai chuối sợi riêng riêng b miên b mùi b pi b bầm môi b đập pi b pram ôi cho nên nào bằng bao nét b mùi nó ngay nơi ta có miên tự tu miên ấy b pi cả riboflavin là nát khoa hành nó ngay ai địa kiến đi đấy b bằng tài nó b pram nó hay bê bổ mối chui sao sao bê đập pí chui cọp thêm ban vitamin C vitamin D D nâng miên ấy bấm ôn thử ngay đã trả tới mối tiết bốc sáng và những miên vitamin D hay những không nghĩ bốc sáng đi hay trả cái phê trên cái bạ chân thực kia nâng chân non dương nâng cả nào bạ tới bị ca ấy bấm ôn bạ chân non ấy tới bị ca nè vitamin C nè phải chứ na chú sập dương khoa ấy xoài khổ không khổ mà khổ bồ sát bê ấy nè không phải sạc ní qua ấy bóng ôn chân hai bàn chìa nhóm chun dục bò thả bóng ôn tới bị xa phải chơi bàn trầm mốc bò sân chỉ dương miền là đặc biệt chế vì miền potassium miền chìa phải rồi vì miền vitamin C vì miền glyco lại sạc can đi tiếp tới mà đông tới tiếp và răng tiếp tới tiếp xuân tiếp tới mực khốt nè khai đau khai mực khốt dưỡng mực khốt tới pi khoáp ấy chân tới đau khai ấy dưỡng nhâm nè khai phỉ nóng phỉ nhờ trời là o nó miền vitamin miền chua vậy dưỡng mong ôm pi sa tới vì sao tới lại bàn khúc mốc xuống bay từ tàu bay chung nâng có chuối nè tàu bay bằng bao nó nâng sọc dương tàu bay thao spư khai tàn đạm mình hiên nhám thấy à nâng khó khủ vậy sao chứ cái spư có lọ khai môi tiếp khai xê đa khai cái hào tàu mà môi khai bay mình coi phong khai phân nâng cái giật thoai bẻ bà nông chuối chi và chiên hay nâng sọc dương bọn bọn tàu đồng á miền phải phnâu nó có chui sầm rong nó sẽ cái mặt tính á sọc chân cái mặt tính á phải sầm rong phải phnâu có chuột bây phải bây nháy bọn bọn nhà mọi bán buôn bẻ mốc tàu tùm đó mà ngay bay bê bắt yên nhằm bà bò ấy chạy bâu bọn tiêu phải ai anh tích tới thay thoáng hết phải chơi dân công cháu bà lại dân nó sọc chân chở nó bọn bọn tôi chỉ trọc
đôi chia khát na đôi chia phai chớn nè bông ôn lại nơi sâu dương bông ôn tự dùng chi bông ôn tem xa thóc nè cái sang tiêm bông ôn nhóm đời xa khi nhóm ở dụng bên hai khi nhóm sẽ qua hơi thao còn là chỉ bằng môi phân bốc mấy lắm mình qua lo bằng cái nhỉ hay nơi xa nó bằng ôn còn là vẹo cái thật xong chi cũng mất bí bọn bằng một cái chắc thay ra mà tê ở tiên hơi bằng bọn trong xa là cơ cô kìa miên tăng bị là hông miên tăng bị là bơ miên tăng còn là bọn bọn bà lại xa là cơ cô nếu bọn bọn tinh mà đã đặt sọc yên sở bố thầy phong cắt đạp đạp học một tí đạp anh tí đã vẫn bao nhiêu sau cuộc thi vậy nhiên sau cuộc thi và sau đó các cô sau đó một chú duân dương tinh la dương tinh khlo dương tinh bình po hoặc thao các bóng bao bao giờ dương che tinh hay dương tinh tay tinh nhận đi tinh nhận đúng không hay một tay sau cơm ăn ở sông thay một tay cái áo pi bị phai tiếp lô lô vậy nè bóng bao lô nè chẳng bóng bao từ chả tới trời đa ở bàn chả trời thử ngay vitamin D trời nhà mày là ó được khi ông chỉ mình chẳng có phần ta lấy chất ô coi tài dương vipassana há dương sẽ đáp nay nay bà sang áp rung nay bà bốt dương áp rung mẹn ha dương tư sa ma sa bốt số bánh áp vô lấy chẳng ó rồi sẽ chạm tiếng buồn bùng dễ thoa chớn nè bánh khi nhóm mình mang lúc bánh khi nhóm vô nè cái đá dẫn thử thơ mây ở đây sẽ chạm nâng bánh này tha mây bánh này tha bùng dễ thoa tha mây mê ta cả na u bê kha mô tê ta nâng miên này mây bằng ôn ta dông mà bị chạm nà chạm ta dẫn thử bị chạy dông mà chút mà là từ trời bên là xua tới thắng mặt đằng này thì ngõ chơi ta ôn đàn chân men thế của bà sáng bà thọ bà bút cụ bà chị ở bụng mà đa dương cả đời ập rung khang phơi chất ập rung khang phơi chất đồng bồn bây giờ ta ập rung khó dân tay phải khói chân cứ tha dân tay đâm côn pram nát bà bốt bà thoa bà sáng cụ ba cha bạc chế nâng biết đà bày đà bằng ông chăm bảo sân thì dân đây không mênh cả chân đây tay thua lại bà anh hái tay dọc thoa nâng dọc mọc vì phía ở dôn hái ăn quá lại tại dôn hái mình bật bật tạm nên chẳng hai bạn xôn bây ta khơi bật xong cầm miên đạch sơ mà nữ cầm sơ hay cầm miên đạch sơ bố bố dân ạ dân dân bần tay dân thưa tôi nâng ạ chó tê bóng bóng chẳng hai rùm lực mà ơn tiết cầm là dân chạc tử chạc bì ở dụ bọc mai dân hai đưa học sơ phơi cài cọ chập chư cướp cọ ăn thôi phơi chết cọ ăn thôi cọ bẩn tai đôi nhóm bàn chùm riệp như chăng phơi cài khuyên nền na khuôn dương chuối khuôn dương hơi bật toa má côn trao nắng chìm nẹt chuối biểu cà cà dương nơi không mấy ba là bụng mà đài nắng và đài và đài dương bình đà quạt chặt tới miến đại dương chui phơi cái để khi ông tha chân chun quạt mở bẹt chọc thằng nam ai quạt thằng nam ni lên mấy miến cái chọc cái chọc cái chọc má anh ấy phải xa về bẹt á má anh ấy phải xa thay trăng á má cũng phơi cái thằng nam lấy chim nó phải lâm nang tại phải xa nè nè hiểm tật tục tật ấy đã chân tới dương chui quạt hơi bảo sân chỉ quát có thể vô thật luôn ấy thật một chắc cá được khi nhóm chỉ bị em chắc luôn khi nhóm hiểm thử một chắc cá hiểm thử ta đa hiểm thử ta thử ngay hiểm thử ta nhằm lỡ hiểm thử kê nhận luôn bố chắc nhìn bà nhà hàng mỗi tiết kê nhận luôn bông bông bần tay ở dụ chất sấp chất phẻ em ấy nâng tập một môi mong khổ quá
ព្រោះជួនកាលឡើងក្របបជើងឲ្យយប់នៅឆ្នាំវាច្រើនទៅទៅអញ្ចឹងហើយចង់គេងលក់បងប្អូនសូមកុំសូវគិតមួយឆាប់គេងលក់កុំ stress ចាស់ stress ចិត្តទី2បងប្អូនគេងឲ្យទៀងម៉ោងដូចខ្ញុំជំរាបអញ្ចឹងគេថារីកនីតិមេរៈពាក្យប៉ែតអង់គ្លេសគេហៅកាត់យ៉ាងថ្ងៃធ្វើការយប់សម្រាប់បើយើងគេងល្អយើងគេងម៉ោង10ឬម៉ោង10អីទៅហើយភ្ញាក់យើងភ្ញាក់ម៉ោង6ភ្លឺអីទៅវាខ្មែរក្រៅមាត់លងាវវាដាស់ដាស់យើងហ្នឹងមាត់លងាវលីសូខ្វាយខ្វាយណែបើអ្នកនៅស្រុកស្រែហើយរៀបបាយឲ្យប្តីណែព្រោះប្តីហ្នឹងចេញទៅជួបបាត់ហើយ7ដឹកគោទៅបាត់ហើយណែបាយសិនដប់នឹងទឹកអំពុកណាបងប្អូនអឺជំនាញយើងហ្នឹងមានន័យចឹងអញ្ចឹងផ្លូវកាយយើងខំថែផ្លូវចិត្តក៏យើងខំថែចាស់ទៅហើយនៅពេទ្យអឺសុខគេនេះគេជួយណាស់មនុស្សចាស់ហ្នឹងគេគេជួយណាហើយចាស់ខ្លះក៏ពិការគេហង់ពិការចាស់កែបងប្អូនបងដូចឃើញណាចាស់ទៅជួនកាលស្ត្រុកទៅខ្វិនមកជារៀងខ្លួនជួនកាលដាក់ស្ទិនអឺបេះដូងជួនកាលលៀងឈាមបងប្អូនឃើញហើយមានសពមានគ្រប់ជាងហើយផលប្រយោជន៍នៃការថែខ្លួនរបស់មនុស្សចាស់នេះបានជាខ្ញុំលើកយកមកធ្វើបទបង្ហាញថ្ងៃនេះគឺចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងចាស់ខ្លួនឯងក៏ត្រូវខំប្រឹងកូនក៏ខំជួយសហគមន៍យើងក៏គេមានសមាគមវ័យចាស់ជាពិសេសផ្នែកខ្មែរយើងមិនជឿនរណាចិត្តល្អទីតាវ៉ែនតាយកទៅជូនចាស់ចាស់ទៅហើយបើនៅគេឡៃឡឹងមួយម៉ាត់ដុល្លារពីរដុល្លារទិញ100 200ទៅជូនចាស់ចាស់ទៅគាត់យកអសអីអានេះត្រូវអញមើលអសឃើញដល់មជ្ឈលបានបុណ្យណាបងប្អូនអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំធ្វើឡាយថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ជម្រាបបងប្អូនអំពីអឺជំងឺវ័យចាស់ណាដើម្បីបងប្អូនយកទៅពិចារណាហើយមនុស្សចាស់ចាប់ពី60 50ជាងអីទៅយកពិចារណាទៅព្រោះខ្ញុំក៏ចាស់ដែរដើម្បីជាផលប្រយោជន៍ដល់សង្គមជាតិខ្មែរអញ្ចឹងការឡាយរបស់ខ្ញុំមានតែប៉ុណ្ណេះទេសូមអរគុណសូមជម្រាបលា